Tu Berita Iban TVS pukul 7 malam. Begulai baru enggau aku Marzella Sigai, kita terus ngagai isi berita. Nyau semak sebulan sepengudah napi gelumbang keterubah bah di Sarawak, sekeda kandang endur ba mengeri Kuching sekali agi napi penusah ke sama. Nangkan ke nya penusah bah ke nyadi ngujungka pengerusak ba jalai alun enggau bepuluh buah entukar temengkang ketegal gaya ai ke majak niki. Penusah bah mega mutuska jalai besai nuju ke Kota Samarahan enggau Serian. Palan Gerakan Operasyen Opis Bomba enggau Penyelamat Sarawak ngeripotka tikas ai ba 10 palan pengentap rumah ke enggau empat kandang menua di pelilih selatan Sarawak majak niki. Asil tinjau ke dipejalaika ba Kampung Sinabudi ngainka tikas ai niki kira-kira tujuh ke lapan kaki. Ku Pemesai Operasyen Raban Penyaga Pengelikun Periman Malaysia Kuching Leftenan Mahathir Mohamad Isa madahka bisi sekeda peranak dipindahka ngagai Balai Raya ke nyadi palan pengenduh PPS. Okey, untuk operasi pada pagi ini, pihak APM Kuching telah menggerakkan hampir 30 orang, di mana di sini ada dalam 25 orang, di mana tempat di kawasan affected banjir, dan ada lagi satu tim untuk memindahkan ke PPS, melibatkan operasi pemindahan menggunakan kenderaan berat. Memandangkan kawasan ini ada yang telah diputus oleh perjalanan masuk ke sini, kami menggunakan kenderaan berat, so ada halangan di segi jalan masuk. So kami menggunakan bot 2 fiberglass yang lebih sesuai untuk memindahkan keadaan cepat lah. Pun kebuah penusah bah ba genturung pendiau nya nyadi ketegal gaya sistem parit ke enda entu manah. Dan berlaku pula pada monsun timur laut, kadar di sini akan naik dalam masa berapa jam, dalam 2 ke 3 jam jika hujan lebat di kawasan tersebut, mudah dinaikkan air dengan kadar cepat. Tapi akan mudah surut dan dia dipengaruhi oleh faktor Sungai Sarawak juga. Jika pintu baraj dibuka mengikut masa yang tertentu, maka air akan cepat surut. Nangkan kenya mensia mayuh dilalau berjejaga maya nengah jalai Kampung Semunin Cina diterputus ketegal tanah tu surti nyadi pagi hari 5. Penusahnya nyadi ruang pukul 5 pagi sepengudah hujan ti bangat nyadi enggau ndak ngetu lalu ngujung ke penusah bah nyadi di sekedak endur. Kaban Kunsil Negeri Adun Tanjung Datu, Dato' Amar Jamila Anu madahka. Penusahnya udah direportka ngagai Upis Kerja Raya JKR Pelilih Lundu. Ku iya madah, JKR Pelilih Lundu senaka ulih dekat ngagak baru jalai alun ti terputus dikena nyaga pengelikun mensia mayuh ti nguna jalainya. Yang megak nambah mensia mayuh dilalau berjejaga enggau nyaga pengelikun diri sepemanjai napi empu bah ti balat nyadi tu. Hasil ari tinjau Koordinator Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Pelilih Sibu, Doktor Annuar Rapaee, manangka bisik 16.5% ndak setuju ditucuk vaksin. Tajapan pihak dengan tinjau ke dipejalai ke dengan Facebook, Doktor Annuar ngarap ke lebih kurang 70 nyentuh 80% orang setuju diberi vaksin. Tu awak ke seririh ngau target perintah besar yang nyerka nyapai 80% peranak diberi vaksin di Malaysia. Kalau kita perhatikan pie chart ini ya, 44% bersetuju untuk mendapat vaksin, hampir 40% belum memberi keputusan dan 16.5 itu tidak mahu diberi vaksin ini. Terangnya penyampau 44% kesetuju, peratusnya dipedak ke lalu mimit dikena nentu ke program imunisasi mujur dipejalaika. Doktor Annuar ke megak Menteri Muda Pengerai Mensia Mayuh meganyakal sangka kemadah ke vaksinnya ndak halal. Tambah ia perkaranya ndak betul laban vaksin dikena ngelatih sistem imunisasi tubuh ngambil ke ngasil ke antibody ke ulih ngelaban virus. Lalunya ulih nyaga tubuh pemadu lama dalam tempoh 10 tahun tau ke seumur hidup. Dapat keputusan ataupun belum memberi keputusan untuk menerima vaksin ini supaya membuat keputusan supaya sekurang-kurangnya 70% masyarakat kita akan mendapat vaksin ini. Kita terus ngagai pengerembai berita bukai. Inisiatif My Digital Bisik Juluk dekat ngenegap ke penghidup genap ikut rakyat Malaysia ari semua sukut perkara ke ulih dikemana ke tikas ungkup mai sida. Ku Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madah, nya nyerangkung idea enggau pelin dikena nambahka literasi digital, numbuhka pengawa ke bepenatai tinggi, nyadika chara pengatur bank enggau pekara bank lebih mudah, nyediaka akses pelajar secara dalam tali arus ungkup anak sereta mai perengkaguna perubat ke pasar mit. Ia juga merupakan suatu pelan hala tuju transformasi digital yang mampu mengupayakan sektor perniagaan untuk bersaing di pentas global dengan memantapkan kelancaran dan kecekapan operasi mereka. Ku iya madah, pengelandik nguna teknologi digital nya mega nyadi paung ungkup menua mutar ke pemar produktiviti seraya ngangkat manah tikas ekonomi Malaysia. Berebak enggau nya, inisiatif My Digital disadang muka 500,000 peluang pengawa puang dalam ekonomi digital iya nya nengah inisiatif ke disegulai enggau target bepelasar ke tiga fasa nyentuk taun 2030. Ekonomi digital mega disadang deka beri penatai 22.6% hasil pemansut kasar dalam menua KDNK manggai tahun 2025. Sementara itu, kerajaan juga akan menggalakkan sebanyak 875,000 perusahaan mikro, kecil dan sederhana menerusi guna e-dagang. Selain itu, inisiatif-inisiatif di bawah naungan My Digital ini juga dapat memangkinkan 5,000 syarikat peringkat permulaan ataupun startups dalam masa 5 tahun yang akan datang. Kelimpah harinya, teknologi 5G dekat berengkah diguna rakyat secara bererengat bak ujung tahun tu. Yang megaknya di ke Malaysia Siti Ari Menua Keterubah bak rantau tu numbuh ke ekosistem 5G guna internet ngau cloud service. Ia madah ke, ngunanya bak dunia nyata atau ke real time, ngemudah ke penerang dikunci ke tekalanya. Bayangkanlah, teknologi 5G ini merupakan satu game changer kerana akan wujud lebih banyak perkhidmatan pintar yang membawa kesan langsung kepada kesejahteraan rakyat. Terang ya, teknologi 5G ukai semina nyendia ke japai internet ke lebih laju. Tang megak nyendia ke mayuh macam aplikasi bukai ke ulih dikena pengguna. Termasuk aplikasi-aplikasi pemantauan kesihatan bagi pesakit-pesakit kronik, bantuan kecemasan pintar dan aplikasi-aplikasi khas bagi warga emas yang tinggal bersendirian. Pengerambai sama berkawal ngau persa COVID-19 menua. Menteri Pengerai Malaysia KKM dekat nambah lagi penyampau persa COVID-19 hari 78,650 ngagai 100,000 sari. Kok Ketua Direktur Pengerai Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah madah, sidak dekat berunding sekali ke dekat ngagak makmal baru bak sekedak sepital peliliah. BC 68 makmal udah BC disediaka, ianya 23 makmal pribit, 13 makmal universiti, Siti Makmal Raban Soldadu Malaysia engkau Siti Makmal Menteri Sains Teknologi engkau Innovation Mosti di serata menua nakak diatu. Hasil persa RTK antigen engkau RT-PCR ke dipejalai ke KKM mega agi bak tikas ti udah ditetapka Gerempong Pengerai Dunia WHO. Dr. Noh Hisham madahka tikasnya antara 10 nyentuk 30 kes negatif ungkup tetiap siti kes positif. Tetiap ikut kita ndak lepas hari ngerja penyalah nyengkau Yusuf Syukri. Yang kegawatnya di DJ Radio Hits Sarawak dibantah Mensia Mayuh ketika ngemelikan sikuk pengajar Jako English ke benung ngajar bak siti program ngajar ngau belajar di rumah PDPR. I would like to sincerely apologize to the teacher who I made fun of in my TikTok video. It was not funny at all. I will not justify whatever thing that had happened in my video. It was very demeaning, very disrespectful, very distasteful of me to do such video. And for that, I want to sincerely apologize to her. I know she might have had a hard time herself watching the video. Beritanya ngujung ke Berita Iban TVS pukul 7 malam. Terus bergulai dengan kami ba TVS Nintiang Hari. Berita tu boleh dipedak kita baru ba Facebook TVS News. Besaup kita nagang pengelekai COVID-19, terus ngasih ke SOP ngogerah ke udah ditetap ke perintah menua kita, kita nyaga kita. Terima kasih.